Abasebenzi bathi urhulumente uphanzile ukufezekisa isivumelwano semivuzo sabasebenzi bakarhulumente sango-2018. Ukanti kwimbalelwano yale veki kamongameli Cyril Ramaphosa uthi imingeni ejongene nabasebenzi kuza kufuneka isonjululwe ngokukhawuleza. Amelang, you want your 1,000 rand. Akere go jwalo. You want your 1,000 rand. I understand that. You want the employers to give you your 1,000 rand. We've heard that message and we will be dealing with that matter. Njengoko umongameli Ramaphosa engakhange akwazi ukuthetha komsitho ukuqatshelwa kosuku lwabasebenzi eRustenburg eMntla Ntshona, kodwa uyavuma kuba ngebefumene indlela zithile zokuqinisekisa iinkxalabo zabasebenzi ziyamanyelwa. Uphinde uwoleka ngelithi abasebenzi abaqashi besebenzisana norhulumente kuza kufuneka bamilisele izicwangciso ezakukhulisa uqoqosho lweli.